Laita, kus mul teretas. Jõlab on kokku. Ei, mul on teretas. See on vana sotska nali. Kalles Sõber, terve hütta Isurimalt, Ingerimalt. Me lubasime seto rahvasele, et seto kultuur Peterburis ja Ingerimal on tugev. Seto rahvas on seto kultuur konsulaatio Peterburis praegu. Teatar, design, poliitika ja õigus. Tiima! Auo! Isuri! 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 Ingerlaisille, Peterburille, Rybatskoille! Ka siit on kõvo!